watée nyoe akan tabahas kisah asal usul Kesultanan Turki, dinasti Utsmani dari keluarga Atta-Hasi. Ya. Alhamdulillah, Allahu Rabbi, seulaweuet keu Nabi sabe tabaca, keu al ngon sahabat rahmat beuneubri, ulama sufi sajan seureuta. Tanyoe meudoa nibak Ilahi beujeuet tarawi seujarah donya. Asal usul Kesultanan Turki, dinasti Utsmani, tadeungoe sigra. Oh, watée malam bintang meuriti, taeu lagée meucaya-caya dari keuluwarga Atta-Hasi. Nyoe pat Teungku Zaini, cuba boh makna. Makna Atta-Hasi adalah anak raja singa yang berbapakkan di semenanjung tanah Asia. Birém Bayeuen na gampông Alutée, meunyoe sibrée tô Banda Aceh, keuturonan beuliau hingga u Aceh, ureuëng teuleubeh, jinoe geusyaré. Siapakah beliau? Beliau adalah Al-Ghazi Malik Mansur Kaisari Atta-Hasi. Pimpinan? Pimpinan dari pasukan Turki yang dikirim Sultan Turki datang ke Aceh sebanyak 137 orang. Pada tahun? Pada tahun 1616. Pada masa? Pada masa Sultan Iskandar Muda. Dudoe lam keuturonan, tanyoe peunasaran kiban calitra, peue saboh teumpat alamat ureuëng nyan atawa pakiban, wahé syedara. Al-Ghazi Malik Mansur Kaisari Atta-Hasi yang kesatu, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh yang menetap di Lamkabeue Seulimeum Aceh Besar, dan yang satu lagi hijrah ke negeri Sungai Iyu, Tamiang, dan hingga kini keturunannya masih ada. Kisah lam madan caé, haba tarawih tasingkat-singkat, peureulée pahlom meukeunong até, calitra tabré teuma sabat. Saksikan di episode selanjutnya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.